Ndikulandireni programu inanso ya lero ya The Zoom, kuzitenga nkhani zili patali kuzibweretsa pafupi kuti tizimve nazimvetsetsa mwamvemvemve pakati amene wa MBC. Timakondwa komanso nyendera koposa kuti mapanga chisankho choyenera kanema amene komanso kuona programu ineyi ya The Zoom amene amachita zozumula sadabuza gadabuza kuunguza momveka bwino ndi mzumuli bambo Timothy Kateta. Inu bwanji msasunthe mukhale pomwepo. Dzina langa ndi ACB Abena Chidzanja koma Beketi awiri samayenda asanapangane. Mundilole bwanji ndimlandire mzumuli bambo Timothy Kateta. Ndikulandireni bambo Kateta program ya lero ya The Zoom. Ine ndiyamike kwambiri kuti mwandilandira program ya lero ya The Zoom. Kaya moyo wanu ukuyenda motani? Ayi moyo ukuyenda tikuphupha koma zinthu zonse zabwino kuti choyambirira chomwe munthu umayenera kuchilingalira kwambiri ndi moyo. Inu ndine tadzuka mamawa zonse kuchita patoka, kudzuka, kusamba, kudya, kuyenda, kuyankhula, kumva. Ayi tizimuyamika Yehova kuti zikatero we don't need to demand too much. Chifukwa zikatero makhala ndeti munthu ndi moyo wamphamvu, ndi moyo wathanzi, chifukwa imakwana nthawi kuti munthu kulephera kuti upange zonse paweka, koma kakhala kuti zonse zothokwanitsa paweka zina zonsezo mchabe. Koma chofunika kwambiri ndi moyo. Ndithudi tiyambepo uzumu wathu mwakwezeka kuzumulani basi mwanthawi zonse ntchito yathu ndimene kuzumula, komanso mwina sanayambe kuzumula tizayamika kwambiri amalawi amene amakhala akuitsata program ineyi ya The Zoom. Ambiri akumanena kuti feyo ndithu timakamba zoonadi, sitimabwera pano kamba zabodza kapena ifeyo timankanena zokha timazitenga paja ndikuzizumula kuti chomwe chimaoneka ngati chulu chija chikabwera inalitu njovu tu choma chikakapatali kumaoneka ngati kuti buluzi kufika pafupi ili mwazitu ndimene timachitira kuti timazitenga paja ndikuzibweretsa pafupi ndikuzipereka the actual picture ndimene kani zimakhalira ndimene timachitira program. Tiyambepo bambo Kateta nkhani yathu yoyamba program ya lero ya The Zoom ndikukana kuvomereza makamaka kuti mtengo wa mafuta agalimoto ukwere mdziko muno kumene ndithu mtsogoleri wa dziko lino anachita masiku apitawo. Tifuna tione nkhani imeneyi kena kalikali kubweranso mzumuli wathu ayizumule bwino nkhani imeneyi ya kukweza kapena kusakweza kwa mtengo wa mafuta agalimoto. Tanthauzo lake zikutanthauza kuti chiyani? Tibweranso. Posachedwa pa dziko la Malawi linakumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto zomwe zinapangitsa kuti pakhale mizere italiitali mu malo omwetsera mafuta mdziko muno. Izi zinachititsa boma kupeza mafuta kuchokera ku dziko la United Arab Emirates kudzera mu njira ya boma ndi boma, pomwe malita a mafuta okwana 50 miliyoni anapezeka, zomwe zinachepetsa vutoli. Koma mwaposachedwapa Amalawi anazizimuka pomwe makampani okhuzidwa ndi nkhaniyi anapempha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti avomereze kuti mtengo wa mafuta ukwere ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mumalo mwake mtsogoleri wa dziko linoyu wati anthuwa akonze zopinga zonse za nkhani za mafuta pakutha kwa masiku awiri. Mlembi wamkulu msinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP Mbusa William Tembo wati izi zikuonetsa kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino poonetsetsa kuti Amalawi asapsinjike kwambiri ndi nkhani za mavuto azachuma omwe dziko lino likudusamo. Tifuna tinene pano sikuti wakana mayiyo yekha, akukana chifukwa choti akuganizira anthu a Malawi amene kukweza kwa mtengo kubweretsa chipinjo chachikulu kwambiri kwa mtengo wa Malawi. De tifuna tibwirizane mtsogoleri wa dziko kuti zimene wachita mtsogoleri athu wachita chinthu chapamwamba kwambiri, mafuta asakwere. Naye mkulu wa bungwe la Nyika Institute a Moses Mkandawire uwati ndikofunika kulingalira modzama pa nkhani za chuma pomwe zokhumba zokomera Amalawi ndi zomwe zikhale pasogolo. Akuganizira makamaka Amalawi ambiri amene akunkana mavutika chifukwa mudziwa kuti mafuta awa tikakhautira kwezaso kwambiri chipangisa kuti zinthu zambiri zikwere, anthu avutike kupeza katundu ndi zina zotero, ndi kuti Amalawi akhala mchipinjo chachikulu kwambiri. Pamene akuteronso nchofunikiranso kuti tione anzathu amabizinesi ndiwe nawotero kuti kunkhani ya chuma mmene chilili pakali pano komanso mafuta mmene alili
ngati sakwera ndi kuti palinso chipinjo chachikulu kwambiri. pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la aid malawi mzondi mkandawire wapempha mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani za malonda kuti zipewe kukweza mitengo ya katundu mwachisawawa. nkhani imene tayilandira bwino kwambiri tathokoza president I think ifacho apanga decision iyi kuti asakweze situation yomwe tikudosama Malawi. I think economic crisis yativuta komanso apanga zinthu zothekera kwambiri achita chinthu chachikulu kwambiri because panopo anakangokweza mafuta ndeti katundu anakapengera. Bambo Timothy Kateta mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathiri Kaiwera ukana unena kuti ayi mafuta asakwere agalimoto amenewo. Kholo lomwe limasamala ana ake pa nyumba umakhala ndi chidwi chona kuti ngakhale zinthu zathina mwa mtundu wanji koma ndikapanga ma decisions ena zotsatira zake zikhala zazikulu kwambiri. Okay. Ndiye mmene wachitira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene mabwereza nthawi zonse kuti he's an honest leader zokuti nkhani ya mafuta ikuvuta akuzidziwa zokuti amalawi kusowa kwa mafuta kumakhudza muntchito zawo za tsiku ndi tsiku mabizinesi awo akuzidziwa. Ndichifukwa mtsogoleri wa dziko lino ananena kuti ayi bwanji imene timachitira mbuyomu tisinthe kachitidwe kathu. Tiyeni mafuta awa tiyambe kuwagula kudzera mu ndondomeko zina zoti pasamakhale mamiddlemen kwambiri koma khale pakati pa boma ndi boma lizake kuti kaya anzathu aku United Arab Emirates ndi boma la Malawi tigulitseni mafuta pamakhala ndi tuti ndondomeko tina tabwino tofewerako kuti kagwidwe kamenye kamasiyana chifukwa makhati boma ndi boma mukukhulupirirana kuti ayi inuyo umene mukufuna mafuta mudzatipatsa pa nthawi mudzamasuke. Ndi anabweretsa ndondomeko meneja kuti ayi bwanji ndi mafuta dzigula through ndondomeko imene ya G2G. Ndi ukazumula kwambiri umazazindika kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amalingalira kwambiri amaganiza kwambiri za Malawi kuti icho chomwe akupanga chimukhudza bwanji Malawi. Ndiye mafuta koyambirira after ndondomeko imeneja G2G tikudziwa kuti maformalities ena ndi ena akhazika bwinobwino tikamalowa mwezi makamaka wa Marichi tikamati Marichi ndi momwe zozikhalisa longosoka komabe atapanga chiganizo chimene chija tinaona ndithu for the first time G2G inatheka ndipo dziko la Malawi linakwanitsa kugula mafuta more than 51.5 million liters ya mafuta yomwe ndithu inabwera kudzera mndondomeko imeneyi koma anakafikira ku report ina amati Port of Tanga ku Tanzania ndi mafuta aja abwera. Chiyembekezo cha mawina lisi chinachina kuti mafuta aja akabwera ndiye kuti at least stability ikhazikika. Tinaona ndi kuti at least there was a bit of stability kuti mafuta inde amabwerabe mokhanga pena ndi pena amachepekera komabe panazakhala kuti ka stability kaja kana zakhazikika. Ndiyeno mtsogoleri wa dziko wadabwa kuti ino mafuta atagula abwera ali ku Port of Tanga ndi chifukwa chani mafuta achapiza kuti sakubwera amene timaganiziramo. Zili ngati kholo ana amavutika pa khomo ndiye bambo chita icho chotheka kuti ayi ana amalira ndi njala ndakagula chakudya kapena ndakagula chimanga ndakagula zina chizo Masiku kuphikidwa. pamene pakufuta ndipati kuti chimanga chikagayitsidwe kuti nyumba muno ana asalire liya. Ndeno mfakana zalamula kwauza Vice President Dr. Michael Sidi mkumane ndi ma stakeholders ena onse okuzana mafuta takakhaleni pansi chochitika njichani mafuta taitanitsa abwera 51.5 million liters afika munomo diesel ndi petrol. What is happening? Ndiye tinamva posayidwa pa kunali mkumano umenewu ndiye pakumana penepo pono kunali kuti ayi ma stakeholders anazapereka suggestion kuti bwanji mafuta awa tikweze. Yes, very true kuti akhozokhala mwina ndi zifukwa zomwe akupereka kuti mwina ma landing cost ndi zina ananena kuti mwina about kapena more than 30% kuti tikweze mafuta awa. Tsogolo la dziko pozindikira kuti yes mukhozokhala ndi zifukwa zokwanira but ndi mmene zililimu ine ngati mtsogolo la dziko sindilola chifukwa ndikudziwa kuti mafuta amati akakwera chichonse chimakwera instantly. Mafuta kungokwera chichonse chimakwera instantly ndipo amaitafusa wina aliyense kuyambira amene akupalasa njinga yakapalasa amene akupanga business yoyendetsa wina aliyense amakweza. Ndiye mtsogolo la dziko akunena zoonadi we know kuti we are still facing these challenges koma pakadali pano kuti mafuta akwere ine ayi choyambirira pezani ma solutions are immediate chifukwa chena kuti ine ngati kholo ndakasakazaka chimanga chabwera ndakapeza nyemba zili mu nyumba muno koma chochitisa njani kuti chakudya chichedwe kuti ana adye. Ndi anapereka ndithu anazapereka ultimatum kuti ndikufuna kuti within 48 hours mupeze mayankho. Yes issue nayo munati mafuta akwerewo ndamva koma not now.
osati panopa, because I know for sure kuti any adjustment ya mafuta imukhudza kwambiri Malawi wakumudzi, Malawi wakwachapananga, Malawi wakunthalire kuchitipa, Malawi wakwanyezerera kumigowi kupalombe kandi kumulanje kakuti kungokweza mafuta panopa if official kuti mafuta ajakwera ndekuti zimene zimangisa kuti Malawi amene ndithu amafuna akagule katundu osiyanasiyana katundu uchakwera. Ine ngati mtsogoleri wa dziko mmene amafotokoza Dr. Lazarus Chakwera amene president wa dziko anakuza kuti ineyo ngati mtsogoleri wa dziko ndi udindo wawo kumateteza the most vulnerables, anthu akumudzi enieni ndi udindo wa mtsogoleri wa dziko kuteteza Malawi aliyense kuphatiza anthu akumudzi amene kukwera kwa mafuta sangoti akumudzi okha nkhale mtown mmene kukwera kwa mafuta kuja kumawakhudza. Ndifakana kuti for the time being ndikuna kuti pezani ma solutions ena. Wina kankandifunsa kuti wina kankandifotokoza kuti much as mafuta akhoza kukwera koma dziko linolo chomwe chifunika kwambiri tikufuna njira zina zona kuti as a country tipeze other avenues zoti kapena tiwonjezere ma other avenues amene tizipeza forex yochuluka. Chifukwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti ayi let's explore ma avenues ena tibweretse ATM strategy. Agriculture let's intensify pankhani agriculture. Tilime zochuluka. Ndifake kuti ufufuze bwino kwa agriculture kuti ma project ambiri amene angotsamira kwambiri kwa agriculture kulidwa achina agriculture kumeneko kuli ngakhalenso anifi auzuti anifi mamoti mwakwereke abe nawa ndalama no akongozeni fertilizer. By the way akakongoza fertilizer kuti munthu umakhala ndi that sense of responsibility omwe zoti ichi njangongole wina afuna safune ndigwese chiro mayenerera ugwese chiro moyenerera chifukwa ikakhala ndi ngongole oloniyo kuti mwandibwereka apa pa 10,000 ngakhale timacheza koma zonga zimwana ndakubwerekani ngati sindikubweza nkhope yanga imamba kugwa pasi yokha chifukwa cha manyazi ndiye munthu umanati kuti ulendo winaso zandibwereke ndabwezere kuti apa ndibwereka 10,000 ulendo wina 10,000 ndibwereke 20,000 muzandibwereka foti ndabwereka 10,000 ndakutha kubwezana bwino ndiye chimodzimodzi kuti tione kuti kwa agriculture kukulima program osiyanasiyana amene afuna kuti let's increase productivity ya dziko lino. Tsopano ukazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko akudziwa kuti njira yokhayo yomwe tingaonetsetse kuti zinthu zikukhazikika let's increase productivity tindigambo panga zochuluka zambiri zomwe tikhozomagulitsa maiko akunja nkumapeza ma pounds ndikumapeza ma dollars kankumapeza ma rands kama euros zonsezi choyambirira ndi chimene chona kuti let's increase productivity. Agriculture ino minister Asam Kawale gwirani ntchito kumene kuna kuti ife tifuna ulimi umene uwu tikakwanitsa kukhala ndi chakudya chokwanira komanso let's produce enough for the export market. Kena katipita ku tourism kumene kukutani ndi chile chotheka kuti tikonze zipangizo zathu kuti alendo ochuluka adzibwera. Alendo asamangobwera ku Tanzania kapena ku Zambia kapena ku Mozambique. Amalawi let's make sure kuti tiyambe umayitana alendo ambiri azibwera kuno ku Malawi. Akamabwera alendo amene samabweretsa makwacha ayi amabweretsanso ndalama zamaiko akunja kama euros manena aja kandi ma dollars kandi ma pounds kandi ma rands abwera kunoko ku Malawi. Ndiye tourism imusi tichukumise imene iyi tieni malo onse omwe ofikira alendo takonza amene akhale malo apamwamba tieni kunzuzu kuti kapita kumpoto kuchako kuti malo ambiri okopa alendo kulito achina nyika kumene kucha ngakhale nkhalango yathu yachikangawa ndi nkhalango yathu anthu ambiri that's the most largest money made forest kuno ku Africa tieni ikonzenso ndi utamvapo saidwa apa tsogolo dziko lamula a minister of transport kuti inu konzani runway ya kunzuzu ndege zina zikuluzikulu zitha kutera bwinobwino kuti alendo ena amafuna paleto alendo ena amene iwo kuyenda kwakuyendwa pa ndege achokeka safa zoraitsa nthawi akhozongochoka ku Tanzania akutera kandi panzuzu pajapo koma panali ndege zina zomwe sizikanatha kutera posayenda pano kuti tikonze ma airport athu kuphatikizapo Mzuzu airport pano payikonza tukamba aspect yokhuzana ndi kuti infrastructure development komanso ntchito zokupa alendo komanso paja kukaronga tukayerekera mining ijayo kwabweranso ma new investors alotas afune ntchito za kukayerekera zambirenso tsopano anthu amene amakhala anthu olemera kwambiri mazoti pa dziko lapansi pali amati ma big spenders amene nkhawa yawo sikhala kuti ndalama ndipezakutayi koma nkhawa ndalama ndinazozi ndipite dziko liti lomwe kuli kodula kuti ndalama zangazi ezipungukeko ndiye lusiku kuti nanso tourism kwaperekedwa attention ndiye ukazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko akunena kuti ansala yoti ifeyo ngati dziko tithane ndi vuto kusowa kwa mafuta sikukweza mafuta koma ansala yake tiyeniso tonene nkhani za migodi ku migodi konso tikonzeko kumene kuti migodi chifukwa miyala tamtengo wapatali simagulitsa makwacha ayi mmagulitsa ma dollars ma euros ma pounds ma rands
ndiye dziko la dziko kuti ATM strategy imene likenaka titsamire kwambiri nkhani ya mining tikazumula kwambiri ku mining ujaso kuitika zambiri mpaka kwakhazikitsidwa bungwe lina lokhuzana ndi za mining zokuti bungwe limene ndi regulatory authority yokhuzana ndi mining boma lili chili kwambiri kuti ku mining iku miyala mtengo wapatali limwe dziko la Malawi ili nayo miyala imene jaso tiyambe kuipanga export itibweretsere ndalama zochuluka. So ukazumula kwambiri decision imene jayo mtsogolo la dziko lino Dr. Chakwera amamulingalira Malawi kuti Malawi amene yoyu ine ndivomereze kuna kuti yes mafuta akwere inde ma stakeholders in the fuel industry akuzokhala ndi chifukwa zokwanira kuti zona timwe na mafuta akwere because of other reasons. Yes akuzokhala ndi zifukwa zawo zomveka bwino koma mtsogolo la dziko analingalira kuti pakadali pano ine mene ndikudziwira ndi nkhani ya mafuta kungokweza pano Malawi amene akuvutika kale panopa because of zinthu zina zachilengedwe zoti ndithu dziko peza tinalephera kukolola zokwanira chifukwa cha mmene nyimbo inakhalira. Malawi amene ujayo avutika kwambiri ndipo tili mtsogoleri wa dziko amene aliyesa akuvomereza kuti he is a servant leader, he believes in servant leadership ndipange serve Malawi nchifukwa na kuti ayi for the time being mafutawo asakwere much as I appreciate zifukwa zomundu kuzazo ndikutha kukumvetsetsani nonse kandi ndikumera kandi kunokma kandi ku ministry ndizoonani but for the time being let's explore immediate solutions zomwe ineyo ngati mtsogolo wa dziko amene ala president athu Dr. Chakwera chikwakuzoona kuti mafuta awo ndithu tinamva kuti winalesa anamva dziko muno mafuta abwera 51.5 million liters chivuta pati kuti mafuta amene aja abwere mdziko muno kuti at least apange stabilize the viability ya mafuta mdziko muno. Tsopano ndi pomaliza tikaunika kwambiri that was a good decision for that time kapena for the time being tiyeni mafuta awa abagulitsidwa pa mtengo umene uwu. Yes anthu ambiri winalese zikumankhudza kukhala pa queue utatione ku pa queue pamene pajapo akumapita ma filling station because akumadza kuti mafuta amene mujamo akumagulitsidwa at a reasonable price ndifaka mapezeka inde ma queue aja cholinga anthu aja amakhala ndi chikupenyana kuti tikagula pa filling station tikagula mafuta pa mtengo omverera. Ndiyeno timuyamike kwambiri mtsogolo la dziko lino Dr. Chakwera kuti akulingalira kwambiri za Malawi akumudzi amene iyeyo akhoza kuvutika kuti agule machesi ngati mafuta atakwere. Iye akhoza kuvutika kwambiri kuti akakwanitse kugula sugar ngati mafuta angakwere. Iyeyo zikhoza kukhala zomuvuta takafikire ku health center apafupi ngati mafuta angakwere chifukwa Yesu akabaza amene jayo mafuta akweza na Yesu amini basi amakamaka mitengo akweza Yesu amini basi na Yesu akweza mitengo. Ndeno tuone kwambiri the president Dr. Chakwera anamulingalira kwambiri munthu kuti iyayi akuluakulu zifukwa zomunenazo ndizoona kwa pakadali panopa tiyeni tipange explore ma possibilities amene tikhoza kuwapeza ma opportunities amene tikhoza kuwapeza ma openings amene angapezeke unoti cholinga pakadali panopa abagulitsidwa pa mtengo umenewo kwinaku tikuyang'ana kuti ngati dziko ATM strategy ija iyambe kuberetsa tithamange nayo ndipo maliza ndiona kuti tsogolo likuona kuti ndilowala kwambiri chifukwa tikangokwanitsadi kuti chaka chino nandolo mukwapola usati masewera soya beans not soya beans soya beans amati soy beans koma soy beans jayo soya jatikati tamulima mochuluka mtedza takaulima mochuluka kaya ndi nandolo tikamulima mochuluka kaya ndi chimanga tikachilima mochuluka kaya mpunga takaulima mochuluka mapeto ake tiyamba kukhala ndi zochuluka zimene zijazo zipanga satisfy domestic demand kenaka zikachuluka kwambiri tiyamba kuzipanga export ndithu pakutapa chakachi tuona kuti drama yako achamba kukhazika ifa chani tikutumiza zambiri maiko akunja tikangwamba kutumiza zambiri maiko akunja forex sitivuta ndio tingakheso kuitanitsa mafuta aja sikukhala kuti vuta chifukwa amene timayitanitsa mafuta tizingwauza tifuna mafuta at $50 million drama katengeni chifukwa chani as a country zachititsa kuti anthu ochuluka akhale opanda chakudya chokwanira pomwenso boma labweretsa njira zingapo zothandiza kuti anthu otere asavutike. nkhani ndi mmeneyo ndithu chingerezi chake akuti climate smart enhanced public works program tikumaona azimayi abambo makasu m'manja loweruka mamawa kukwera phiri ukadzala tsiku inanyamula makeni ukathirira kusamalira chilengedwe komanso navisenso mbali inanso ikuthandiza kuti anthu aja ndithu akhale ozidalira muchuma zikumayenda bwanji nkhani zake zimenezi kachizungu makati chapula bwino akuti climate smart enhanced
public works Works program program. yomwe cholinga chake tanena kale kuti mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Chakwera nkhani yake amamulingalira kwambiri munthu akumudzi kuti munthu akumudzi amene wapsinjika ndi Cyclone Freddy, wapsinjika ndi achina Cyclone Ana, kenaka kudzakumananso ndi achina kolera pakatipa, Kenaka ng'amba. munthu amene ujayo akufunikirabe kuti tsiku ndi tsiku adzikhala ndi kangachepe mthumba, tsiku ndi tsiku adzikhala ndi COVID kokuti akhoza kumtumiza mwana ku sukulu, akhoza kugula shuga mwana amuyikire mukaphala apite ku sukulu, tsiku ndi tsiku bambo amene uja kapena mayi amene ujayo ndithu akakwanitse kugula mchere. Ndi tsiku la dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene tukamba panopa, he has also won the donor confidence. Maiko ochokera kunja kwa mabungwe akuti yayi mtsogoleri wanu uyutu wa ku Malawi ndi mtsogoleri amene ifeso mfundo zake zikusangalatsa kwambiri. Ndipo kuza ndi mabungwe osiyanasiyana achina World Bank, kachina IMF, kuchitika maprogramu osiyanasiyana dziko lino. Cholinga chake maprogramu amene ajawo akamuthandize munthu akumudzi mwafotokoza bwino kuti muchiradzulumu. Sikuti achina chiradzulu okhayi, achina neno ngakhale mwachisanzo kumwanza kuneno about 14,000 people kupanga benefit out of this program. Cholinga ndafotokoza kale mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuti Malawi iweyo ndithu as long as ine ndili mtsogoleri, as long as President Chakwera ali ku State House, iyeyo sakufuna Malawi adzamve kuti Malawi ina wafa ndi njala kapena Malawi ina walephera kumtumiza mwana ku sukulu, pamene ndithu pali kuthekera kuti Malawi amene chakhoza kumtumiza mwana ku sukulu chifukwa kabwera maprogramu osiyanasiyana. Iyi ndi imodzi mwa programu amene cholinga chikamufikire munthu weniweni wakumudzi. Palitu nkhani chamtukula pakhomo inu posaitu patinamva kuti anthu ngakhala mtawuni mmene mafoni amayenda ali m'manja mafoni kumati about message abwera kedepo mwalanda 150,000 maagent ali ndalama tilijeti zokuma maagent upeza kuti ndalama tilibe. Chifukwa chani tili ndi mtsogoleri amene amalabada kwambiri za Malawi amene pa nthawiyo ali ovutika. Mwafotokoza bwino kuna kuti maagents mafika nthawi china kuti adaba munthu line kunduka afuna chano sio afuna COVID. Chifukwa chati ndi boma la Dr. Chakwera lomwe limakhulupirira kwambiri kuti maprogramu ngati ameneja adzikamufikira munthu. Takhala tikumvapo ndi umaona maboma kuti kubwera project ndalama zomangothera mwa anthu okhaokhawo. Inu kwabwera project imwe kuti yosadzikoso kuti muli yayenda bwanji osadziko tizayenda bwanji koma utatione maprogramu amene amachitikawa ndithu anthu akumachita kupanga umboni kuti ife tutalandira ndalama izi. Tidaona anthu amapeza kuti malo osiyanasiyana business kuli anthu chonchi bwanji zalowa chana ati ndalama tu za anthu kula pakhomo nde ubunaka amatumiza ndalama ngati mwina mulanda 150 amachita kutumiza yomwe. Now you do see kuti tipite no program wangu nena yomwe ikuchitika maboma osiyanasiyana chiradzulu ka kuneno. You can imagine the program inechayo apart from kuti Malawi uja alanda ndalama komanso akumuphunzitsa Malawi kuti ndalama imacha ziulandire khalanso ndi chidwi chogwira ntchito, khalanso ndi chidwi chosamala chilengedwe. Ndekhoza kuona kuti program inechayo yasamala kwambiri nkhani za chilengedwe. Chifukwa chani mavuto amene takumana nawo pakatipa achina Cyclone Freddy, achina Cyclone Ana, achina Cyclone Gombe, achina chani, it's because of kuti climate change, ma impact amene ma effects ake a climate change. Ndeno kuti mtsogoleri wa dziko lino ngakhale mabungwe amayiko akunja akukhutitsidwa naye akuti yayi tikupatsani ndalama zona kuti ndalamazo pamene munthu akagwira ntchito ndikumpatsa ndalama ija ikhala pathumba pake akagula shuga akagula mchere. Munthu amene ujaso akhale patsogolo kusamala za chani kodi za chilengedwe. Inu munafotokozapo kuti madabwera azimayi anyamula makeni azibambo akulowera m'mapiri kapena kulowa malo osiyanasiyana amene ndithu akuona kuti chilengedwe chidasakazika mitengo kunalibe akudzala mitengo ija ndi umakayithirira akukhala ndi umwini wa zinthu zomwe akupanga zija. Amene ajawo akuzindika zakufuna kuona kuti adzikhala patsogolo pogwira ntchito pamene akagwira ntchito nchijacho nawonso akuthandizika m'manja mwawo komanso akubwezeretsa chilengedwe. Utatione program imene ijayo cholinga chake akufuna kuti akuzindika kuti kuli manja ambiri amene anakhudzidwa ndi kusowekera kwa chakudya chifukwa cha nkhani ya mphepo zoyipa zomwe zimabweretsa kusintha, zomwe zimabweretsa aida mvula yambiri kapena ng'amba zomwe chodata china El Nino zija. Ndio kuzoti program ngati imene ijayo sikuti angochitika ngakhale mabungwe othandiza boma komanso ngakhale bomalo kuti likwanitse ntchito ngati zimenezo sikuti angopanga apanga chifukwa cha utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera amene ndizibwereza amene akumulingalira Malawi wakumudzi. Nde ukazumula kwambiri si programu ya 2 kwa ajayi si programu ya 500 kwa ajayi
ndi programu a multi-billion kwacha program ndipo kufikira anthu masauzande ndo ukazumula kwambiri posayida panali kuneno anthu oposa 14,000 Yeah. apindula apasidwa ndalama zokumaziona kuti uzilandiratu munthu ndalama ndo ukazumula kwambiri ndalama imene ijayo ikupita mthumba mwa munthu wakumudzi uja munthu amene ujayo utati uone ndalama ija iye amapanga security ndo ukazumula kwambiri munthu amene ujayo inu ngati muli ndikawokala mugulitsa shuga mugulitsa soda mugulitsa mchere mugulitsa kamba mugulitsa jigisi mugulitsa mafuta oyeza mugulitsa chilichonse kumudzi kandi kuneno kandi kuchiradzulu kandi kuphalombe kandi kumachika utati uone zimene zija zili ndi impact yaikulu kwambiri pa nkhani ya mabizinesi ang'onoang'ono ndikuti Dr. Chakwera kudzera mapulogalamu ngati amene aja akutukulanso mapulogalamu akutukulanso ntchito za mabizinesi zing'ono m'mamidzi usati zingokhala utawuni kuno kuti mwina mashopu otchuka ntawuni iye ngakhaleso kumudzi kucha ndikuti anthu amene andala ndalama zimene zijazo akuthandizanso chuma cha dziko lino chifukwa inu ngati muli ndi kashopu kanu mwakaoda kamba mwakaoda jigisi mwakaoda shuga mwakaoda kasoda soda amene chasuti makamoda kumudzi konkuja mumalowa mulimbi mulowa kamulilongwe kamo ndene katende kuti mukamoda munthu amene ali ndi mashopu akuluakulu kandi mwenye amene ujayo pamene akaodedwa nayenso wapeza business akatende kuti ngati mwenye amene uja anali ndi amalawi 10 amene amagwira ntchito chifukwa business upita patsogolo kwambiri anthu akudziwadziwa kumalowa mulimbi kaoda katundu osiyanasiyana ndikuti mwenye amene uja aonjezaponso anthu 5 pa anthu 10 aja cholinga azipanga save anthu amene now you see kuti mapulogalamu ngati amene ajawo apart from kumpanga benefit munthu amene akapeza ndalama manager antumiza mwana wake ku skulu chifukwa akwanitsa kutani kulipira fees akwanitsa kukagula makopi a mwana akwanitsa kukagula ndi uniform ya mwana komanso munthu amene ujayo akuthandizanso ma business ang'onoang'ono ma business amene akumidzi chikatero chitukuko chipita patsogolo ndikuti nalonso boma bungwe lija la MRI likwanitsa kumatola misonkho yambiri chifukwa chani anthu aja ndalama zopanga security uyu nafotokoza amene ndithu ali ndi kashopu kakeke akakaoda kucha ndikuti amene amapanga kaya achina flows ndikuti nawonso azipanga business yambiri chifukwa chani anthu akumudzi aja akukwanitsa kukaoda katundu ma-urban centers kandi mblanta kandi mulimbi kandi mulilongwe kandi bwanjovu kandi kunzuzu kuchako anthu amene ajawo akakoda katundu amene aja nalonso boma likupeza msonkho ochuluka kwambiri kudzera mapulogalamu ngati amene ndiye ukazumula kwambiri ndi programu yofunikira kwambiri yomwe ikuchitika pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera amene akufunitsitsa kuti malo wina aliyense pachatu under high five palito aspect yoti adi prospering together tiye tonse Malawi tizitukukira limodzi osati titukukira limodzi kuti anthu zingowapatsa ndalama apena muli kuti eni 2000 apena gwirani ntchito mogwirayo kusamala chilengedwe tikusamala chilengedwechi ndiye kuti tsogolo la dziko lino nayenso ali patsogolo polimbikitsa kusamala za chilengedwe ndikuti in the next 5-10 years chilengedwe chimenechi chikasamalidwa sitizamvanso za ngozi kuti kwakuti phiri linagumuka anthu ataya miyoyo kapena mwina anthu ataya katundu wawo ayi ndikuti ngakhale kambano nkhanena kuti nkhani ya agriculture ija kutsogoloku ngakhalenso agriculture izakhazika chifukwa chani tizikhala tikulandira mvula yabwino tizikhala tikulandira mvula yokhazikika chifukwa chani chilengedwe tikuchibwezeretsa kudzera kwa mapulogalamu katati amenewa mapulogalamu ona kuti akusangalatsa kwambiri fena kuti utationetsetse there's a lot of sanity sitikumva kuti yayi mudziwa kuti anthu ndalama zakusanalandira hayi anthu onse aliyense amatenga mono gawo kakenso kakumampeza mosavuta utatione zonse zikuchitika chifukwa china kuti utsogoleri ulipo panowu umakhulupirira kukhala utsogoleri wa integrity inu ndalama mukapatsa anthu akumudzi why should you be at the forefront mwalandiso anthu akumudzi inu ndalama anthu alandire kudzera ndithu ma mobile phone akatumiza munthu ndalama mu mobile phone pamakhala ndithu umboni ndalama zafika zafika ndero atione tikamayimaliza nkhani imene tikazumula kwambiri ndi project yofunikira kwambiri yomwe ili ndi thandizo lalikulu kwambiri kwa Malawi wina aliyense amene mapulogalamu amenewa akuchitika komanso on the national level programu iyi ili ndi impact pa nkhani ya economic activities because ndalama zija zikupanga security zikamapanga security ndikuti nalonso ngati dziko lizikwanitsa kutola misonkho yambiri ndikuti kamakwanitsa kutola misonkho yambiri ngati boma kuti MRI ikwanitsa kutola misonkho yambiri foti anthu akukwanitsa kugula katundu osiyanasiyana ndikuti boma silivutika kuti yayi
muzipatala mwathumu muzipezeka mankhwala mosavuta. Inu ndine tikakhala tadwala mutu ukupweteka tipite ndithu kuchipatala komwe tinako kufupi tikapeze mankhwala. Misewu ija iyambe kukonzedwa. Komanso boma likakhala likutola ndalama zambiri foti anthu ambiri akukwanitsa kumagula katundu osiyanasiyana. President Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsanso nkhani ija kuti midzimo CDF tionjezere ikwane pa 200 million. Ndio tationa kuti kwinaku 200 million ikukhala ikutakatidwa m'madera osiyanasiyana. Ndio kuti out of that 200 apart from kusinthaso maconstituency muchazo ndalama imene chaso it's trickling down maconstituency. Ndio tatifufuze kwambiri wonanso kuti zikugwirizana. Kwinaku nkhani moti kamba ya climate smart enhanced public works program ikutulutsa ndalama zomwe zimakafikira anthu amamidzi komanso ndalama zina achakwera kuti ayi nanunso ma members of parliament dziko lonse lino sikusiyani nokha kuti ayi muzivutika muzenda chawerawera makusuyesemu iya ikafikire na anthu kumene zaoneka anthu ajamina akugwira ntchito imene ya climate smart yoti akupanga zachilengedwe mbali nayenso ndikuti MPs nayenso akukhalisa zitukuko mabridge akupangika mabridge amene akuti achitike pamafunika kamisomali pafunika matabwa pafunika timati chanyas maconcrete ndekuti out of the 200 million ijayo yomwe MP wina aliyense mdziko muno wapatsidwa akupanganso business madera osiyanasiyana chifukwa tafuna amange bridge ya concrete cement afunikira cement ujatu akagula ku makampani amene amatani kuti amene amagula cement apafunika zimawaya apita ma hardware amo akagula mawaya apafunika mashovero apita ma hardware amo akagula mashovero akagula ma wheelbarrow zonsezi tione zili ndi tanthauzo lalikulu kwambiri across most of our rural areas. Ndio tatione mbali naye CDF yakwezedwa. Ntchito zake zachitukuko zikamfikire munthu akumudzi. Mbali naye munthu akumudzi sangodikira CDF yokhayo kuti ibwere kudera kwake kuti ithandize mwina yenso munthu akumudzi uja naye ali busy under program imene yoti limbikisa kubwezeretsa chilengedwe. Koma kwina kunso akupatsa kangachete. Ndifake kamafunsa kuti wabwinoyo atani oposa Chakwera. Ena amaimba nyimbo zimene kwinaku ma-MP athu akumaenda ndi fana onjezera CDF. Kwinaku ife tikugwira ntchito zimene zili za climate smart enhanced public works program tibwezese chilengedwe tikumakhala ndi ndalama. Kwinaku kubweranso achina mtukula pa khomo ndalama zimene zijazo ndi zomwe amalawa kumaona kuti tindi mtsogoleri amene amalingalira za umoyo wathu uno kumudzi. Ndiyeno ndimakonda kubwereza ndipo tibwerezenso nchifukwa chake timakonda mabweza kuti there is the silent majority ikumaona zabwino zija unlike the noisy minority. Yoti hayi anthu amene ndithu alandira mathandizo osiyanasiyana nkumalanda mtukula pa khomo ndimapezeka akupanganso benefit out of project yomwe tikuyikamba ya climate smart enhanced public works program anthu amene acha tione akuyamikira pasi pa mtima zionene ali pakhonde pawo tambula ya madzi kumamwa madzi akumwa kati wayanda ndalama wakagula chinthuwi chake akabanzi kake ndaka zake akumwa kati kantedza kake sakulankhula zambiri amakuza kuti zonse zichitike chifukwa chani tindi mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera amene alibe ku chipongweni munthu hayi servant leader akamati servant leadership ndi imeneyi anthu akumudzi alandire maprogram ngati amene wawa anthu ma-MP alandire maprogram ngati amene wawa CDF ikweze zonse zazo ndi tanthauzo limodzi kuti mtsogoleriyo akuyang'ana maso pa munthu wakumudzi. Ndiye tikazumula kwambiri zotsatira zake ndazifotokoza zija kuti ngakhale economic wise on the national economic kuti nationally kana economy ja iziyenda chifukwa cha maprogramu ngati amenewa maprogramu ofunikira kubwezetsa chilengedwe kwinakonso miyoyo ya anthu ikupita patsogolo kwakukuluso dziko likupita patsogolo. Timweleka imadzi programu imeneyi ya The Zoom tsiku la lero kenaka tikhala tikubweranso. Kubweranso mchigawo chachiwiri mpulogalamu imeneyi ya The Zoom pakanema wa MBC kuzitenga zinthu patali kuzibweretsa pafupi kuti tizione nkhanizo kodi zikutanthauza kuti chani ku Malawi komanso kwa anthu okhala mdziko la Malawi. Mzumuli wanga Bambo Timothy Kateta amene amachita ntchito imeneyo yozumula nkhani zosiyanasiyana ndipo chigawo choyamba azumula kale nkhani zofunikira kwambiri ziwiri koma kumapeto kuno tili nkhani imodzi imene timalize nayo. Anthu ochuluka anasonkhana pa bwalo la zamasewero la Nthalire
kuti akachitire umboni pomwe phungu wa dera la kumwera kwa boma la Chitipa Awerani Chilenga amalowa mchipani cha MCP kuchoka ku chipani cha DPP. Iwo alowa mchipanichi pamodzi ndi akuluakulu ena chipani cha DPP ku Chitipa South komanso makhansala awiri a DPP mmodzi wa UTM. Polankhula pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimwendo Banda adati chipani chawo chimakhulupirira kuti aliyense ali ndi ufulu olowa mchipanichi. Pafundoyi iwo adalangiza adindo a mchipanichi kuti asamatchingire omwe angolowa kumene poopa kuti awalanda maudindo. M'malo mwake awalole kuti aonetse ntchito zawo pandale. Tisamve kuti ayi awaoka tawalandira awaoka ayi achakwera awalandira onabo Awerani Chilenga. Polankhulapo kwa pampando wa chipani cha MCP kumpoto Akeze Msukwa adati ndokhutira ndi anthu ochuluka omwe akulowa mchipani cha MCP. Anthu akusangana ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party chimene mtsogoleri wake ndi olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa tu pali zinthu zambiri zimene zikusintha Malawi muno chitengereni boma chaka cha 2020. Ndipo izi zisonyeza kuti chitsogolochi 16 September chipani cha Malawi Congress Party chikulowanso mboma 50%+1 limene mwayipeza apali. Mawu awo Awerani Chilenga ati alowa mchipani cha MCP potsata ulamuliro wa masomphenya wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Nkhani yake ndithu olemekezeka Awerani Chilenga kumeneko akuti ayi tsopano apita ku chipani cholamula cha MCP kuchoka ku DPP kuchoka komwe ku Chitipa. Timafotokoza nthawi zonse kuti olo pa nyumba pamene pali bwino pamabwera alendo ochuluka. Olo ena amafotokoza pamalo pamene pali bata ndi mtendere olo ziweto zimene zimalola ndikamba ngati ali nkhunda Podabwa zili mbweya opa jamati nkhunda zimadana malabuko. Pamalo pamene pali olo mzimu wa Mulungu alo mzimu wa Mulungu suko ndezokagana kagana pamalo kumene zikuyenda si umadabwa ayi. Duwa lokongola limapanga attract zosiyanasiyana chifukwa duwalo ndilabwino chichonse ndi chabwino. Now sizodabwitsa kuti anthu ambiri akukhamukira ku chipani chimene cholamula cha Malawi Congress Party pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera yemwenso ali mtsogoleri wa dziko lino. Chifukwa chani amati akaona mtsogoleri alibe kutukwana alibe kunyoza kuti kapena kuti mtsogoleri kuti mene zafika basi alisaendere yake ichamona mpaka bwanja ayi tindi vuto la magetsi tendithane nalo kampichira kwaonongeka tiye ndigwise ntchito ndalama zathu tikuonze kapichira iya ayi amalawi ndino amalawi ndikukhulupirani kuti tindi ma engineers anzeru kwambiri tiye ndikapichirayi ngozi yatigwera sitinafune kuti kumane ndi ngozi ngati zimenezi ma cyclone kumangodza tiye ndikuonze nkhani ya magetsi zidatheka. Iyayi magetsi ango tima nyanana tere iyayi basi magetsi wakuti asamatime ndikatengera kuti makampani ena akuti agreko azitipatsa magenerator kaya chachani zimagenerator zimene kuti zikutaso mafuta mtsogoleri unali iyayi kuti zikhala magenerator awa izi tendithane nazo tiye ndikuonze magetsi panopo anthu amangoti magetsi akutansanga maunits tumankhano waredi kuti maunits tunde pang'ono akula chifukwa chani magetsi achagwiritsidwa ntchito akumayaka almost 24 hours pamene maiko athu tutamba maiko athu ena oyandika nawo akuti amakhala ndi magetsi okha mwina 4 hours 20 hours alibe magetsi pamene mtsogoleri Dr. Lazarus Chakwera akakumana ndi vuto amakhulupirira kupeza solution mbali ya magetsi tipange bwanji amagetsi tsopano let's still increase magetsi. Panopa we are hovering more than around 500 megawatts kapena more than that. I am not still satisfied. Mena matenga ulamuliro wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera percentage yomwe amalawi amafikidwa ndi magetsi 11%. Koma tukamba panopa 25%. Ndi akunenetsa kuti ineyopo mafika 2030. Ndifuna almost 75%. Ikhale ndithu ikukwaniritsa kufikira magetsi. Mabungwe ali kumalawi kuti munthu nditsogoleri. Our bank achakwera tendika kumanya Mozambique. Not Mozambique, Tanzania.
tiyeni ku Tanzania tikakumane ku Tanzania kuliso msonkhano wina tifuna atsogoleri ngati inu tiyeni tikakambirane nkhani yokuza kuti maiko athu amuno mu Africa tingakwanise bwanji target ya 300 million tingati anthu amu Africa 300 million akhali mtu atafikidwa ndi magetsi kuphatikizapo masomphenya muli nawo ku Malawiko under President Dr. Lazarus Chakwera kuti mufuna 75% ikhali itafikidwa ndi magetsi posedwa patanali ku Tanzania kuja $300 million World Bank ni mabungu eni kupereka ku dziko la Malawi chifukwa chani they are impressed ndi ulamuliro umulipo tingati utsogoleri chifukwa Chakwera amati he's a servant leader utsogoleri wa Dr. Chakwera ndikuti pasazo $300 million imene ithandize aspect yokhudzana ndi magetsi komanso kugwiritsa ntchito zipangizo zamakono zomwe zimalimbikitsa kuteteza zachilengedwe atsogoleri akumaona zimenezi kuti mtsogoleriyu salimbana ndi munthu satukwana munthu ndofikirika amene amakhulupirira nkhani ya masolution ino ndine tinakazumulako Mzuzu ku chiyambireni kuZuzu kunalibe civic offices nkunena kuti ayi let's use public resources ndalama ziyokere ku account number 1 tenti mange maoffice anyuwani amakono Mzuzu samangoti ayi Mzuzu the green city apart from being a green city kukhaitso ma structures abwino ndakaendera kuona kuti chi building 17 billion apo yalowa ndikumanga malo amakono akuti ikhalaso ndi underground car park ona kamseo kake soko tinapita kumene kuti misewu utokoma nawo atsogolereni andalena kuona kuti tsogoli kumasamineyo ndiye kupita kufunso lanu achilenga aona kuti koma nali kuja kungochuluka maphokoso koma uku tikuona mtsogoleri amene who is walking the talk let's talk more action zoyankhulazi ayi zoti basi ayi zoyankhulazi anthu adzingoona okha mtsogoletu Dr. Lazarus Chakwera akungogwirizana kwambiri ndi Malemu Bingu wa Mutharika amene ankana kuti lolani ntchito za manjanga zichitire umboni the same Dr. Chakwera ntchito za manja awo zikuwachitira umboni ndi anthu ambiri akukhutitsidwa taona ngakhale nduna zatsopano zomwe asangaposedwa amayi Joyce Chitsulo anali ku DPP kunalinso achambo anali ku DPP onsewo anena kuti mayi ndale sitija koma chitukukocho mutati muone usaja akutsata utsogoleriwo chifukwa utsogolero umenewo ukubweretsa kusintha kwaukulu pakati pa anthu ndi achilenga nawosana kuti chitipa wenyayi ndigwire ntchito ndi boma la Chakwera boma la Malawi Congress Party sikuti sangupita tokha kuti basi ine ndekha basi apitanso ndi anthu masupporters awo komanso ma structures onse amene amagwira nawo ntchito awatsatira ena amafotokoza mpulogalamu ina kuti politics is a game of numbers ndena asadzati abwe kuti Chakwera akadzapambana aziyankhula zambirimbiri chifukwa chani Chakwera ndi boma lawo komanso chipani cha Malawi Congress Party they are adding the numbers chifukwa anthu amene ajawo akakhala agwira ntchito ndi boma la Chakwera agwira ntchito ndi chipani cha Malawi Congress Party anthu aja siwowo but behind them look at the numbers pamene ena ali kukangalika kumatukwanizana kumagawana kumatani kuchotsana basi ena amanena kuti ati zipani zina zamakeya ovu ndipo mwati mutandizonja ati keya ovu abena chidzanja khoma beki zipani zina pamene chipani cha Malawi Congress Party it's a national political party ndiye kuti kuchitipa kuchako Malawi Congress Party is assured of maximum votes chifukwa kumene kuchako apart from Akezi Nsukwa ndi atsogoleri nango akumene kuchako kuli ndekwa bwerano amene wawerani Chilenga munthu parliament ya Malawi Werani Chilenga is one of the most outstanding legislators amene ma contributions awo amakhala very objective komanso akhali wapa mpando wa committee na yona zachilengedwe natural resources and climate change ma contributions awo abwino ajaona kuti he believes in building this country even umati ukamaona kamakhala kuti mwina akuyendera maparastatals osiyanasiyana ndi ma-water board ma-contributions amakhala ma-contributions amene cholinga chamafuna kuti ma-institutions osiyanasiyana aboma azikhala ndakugwira ntchito yotumikira Malawi ndesizo ndabwitsa kuti Werani Chilenga aganiza zona kuti ayi ndigwire ntchito ndi chipani cha Malawi Congress Party pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera chifukwa chani ndi utsogoleri omwe kupanga very inspiring inu posada panafotokozapo kuti ticheza ndi Malawi kuangoonetsa kuti muzinda wa Blantyre kudalina ochedwa manja anthu akhala kudandaula kodi kuno kumanja kuliso Amalawi nsewu umati ukati kupita kumanja kuja nsewu kumankhawa bi ulikavitsika ako nkhawa bi tukamba panopa nsewu kutani kodi
ukukonzedwa tikukamba panopa anthu akumanja nawonso they are going to feel kuti oh yes ndi kuti atione zinthu ngati zimene zazo kodi anthu akumanja akamafunsana ziti kuti nsewamangidwa boma lake liti ndi mayankho amene ajawo chifukwa chitimena kuti there is a silent majority amafunsana paokha azoonadi akamalowa kumanja kuja asikhala anthu okoma kumanja akotu ndikanusu chabe kazi tikukuzikuzi omwe tikutazifotokoza zona kuti nkhani ya misewu infrastructure development mwerekete timakamba ponso poyambira paja kuti Zuzu ijayo Zuzu international airport ija Zuzu airport ija ipeza kuti runway ija ayikulitsa ndikuti angakhalenso anthu akumpoto amene amakhala ndi nkhawa tikati andipita kukaronga kapena kandipita ku Zimba kapena kandipita ku Zuzu kumakhala ndi nkhawa ndiyende azingoluka pa ndege ali ku Zuzu akagwira ntchito zina akubwera mulilongo kabwera kuno ku Blantyre ena azikapitira mpaka naka ukaronga kuja akukunza koso ndito tone situko zimene zomwe zikhanga usati zikhanga ndi kupasituko ngati zimene zomwe zipanga attract anthu kuti ayi mmene munanena kuti kule MP wina akuti madamu ndali saja akumaona zimene kuti tizingokangana ena za ntchito yanji ena akakhala nthawi zonse kuchepsa ayi achakwera palibe chomwe achita achakwera mwangu nyuza anthu madabwa kodi inu kodi mukati palibe chomwe achita lilongwe mukailiwa lilongwe ndimene nalili ena kumaitona kuti anthu akumasokera mwete woyimbirano azibala wambira mulungu kuti ndiyende bwanji ndili pakuti babunda apa anthu imagine that ndikuuza kuti wina nyimbo omwe amayimba yokhayokhayo ndiyeno ifakirimana kuti the loudest minority izikhade loud mapanga phokoso koma the silent majority ikuona zonsezi chifake olemekezeka achilenga aganiza kuti yayi ndigwire ntchito ndi boma la Congress Party ndi ena amafotokoza kuti yayi that's just the beginning kuti ambiri amene aona kuti zipani zake yawo vuzi sizithandiza kubwera tipite ku chipani chomwe chili ndi national representation chipani cha Congress Party si cha munthu ya chipani cha Congress Party ndi chipani cha wina aliyense chifukwa chipani chimene chosiyana kwambiri ndi zipani zoti ngati siwo ndikuti the party is not there zipani zona kuti cannot differentiate between the party and my individuals kumata pakuti kuti chipani ichi ndi individual uyu ndi chipani ichi pamene Congress Party ndi chipani nakuti si cha munthu yayi achakwera akata kumaliza temu yawo 2030 uzade bwaso amene azakhenso mtsogoleri wa Congress Party sutazenda kuti achakwera kumaliza 2030 mwina asire mwana wawo kapena chidzukulu chawo simene sizikhala chonje ku Congress Party kuti malemu atembo amene ankati ya ine ndikuchoka mu Congress Party mwina ndisire mwana wanga ayi kudabwa kuti atembo akuchoka malemu tembo akuchisa chipani cha Congress Party amene akachitenga chipanichi abusa Dr. Lazarus Chakwera anthu zikhala bwanji pamenepo anthu dzidzi kudabwa kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi Congress imeneyo pano Dr. Lazarus Chakwera president wa dziko lino amene sali mtsogoleri wa Congress Party oyi kuti natuzo kuonesa even imene amapanga ku convention yawo ijayo ukuzoona chipani chichadi si cha munthu kudabwa kuti even ma positions ake siutamana kuti ayi ndi kuti basi kuli amba jamuchoka ulilongwe mukhali apa jamuchoka kudo ayi kudabwa kuti first vice president wa Congress Party Mai Catherine Kodanhara kwawo kuzima second vice president wa Congress Party Mai Mia kwawo kuchikwawa na ukhoza kuona even structure ya Congress Party yo chipani choti chimapanga embrace wina aliyense amayi kuma apasa ma positions akuluakulu sikuti muchipani mokhamu ngakhale even ma cabinet positions ndi achina chilenga jamati akaona utsogoleri akumazona kuti utsogoleri koma siuti utsogoleri si umeneko utsogoleri not even nduna zawo zaboma kumadabwa foreign affairs headed by women kumeneko mayi nosetembo achiwiri wawo mayi Patricia Kayenga Nangoza so achilenga chakuona zimene kuti utsogoleri wa Congress Party ndiye utsogoleri omwe ife tifuna tirani tigwire nawo ntchito ndiye tisadabwe kuti tikazumula kwambiri sizodabwitsa kuti achilenga apanga decision imene yabwino chifukwa iwo akuona kuti tiye ndigwire ntchito yokutsogoza Malawi patsogolo sagwire ntchito ayi tisapange serve ma families kuti ayi chipani cha family ayi ife tiye tipange serve ma interest a Malawi zomwe ndiwankhoza malankholo ena kuti ayi zipani za care of uzi anthu ambiri akuona kuti zipani zimene za care of abena chizanyankho beketi ayi koma chipani chikhale chipani chona kuti sichimakhala choti chipani chomwe chilozera ngati sakhalawo
ndikuti akhala Ayi. chipani cha Malawi Congress Party ndi chawina aliyense Chabwino. ndiye tikamaliza timalize motero zumu yathu kuna kuti pa aspect imeneyi ya bambo Werani Chilenga omwe ali mmodzi mwa ana matetulo pa nkhani za ndale komanso phungu wa nyumba ya malamulo kuchitipa ndiye kuti Malawi Congress Party chitipa ija yagwira chonje tsopano ndana asadzatidzimuke kudapo kuti chitipa ibwana kuti chitipa ayi chifukwa kuti anthu ngati amene ajawo ndi anthu kuti amatakasa pa ground ndale zawo sizimango yankhula pa mafacebook kapena pa whatsapp ayi ndale za anthu kamene zimakhala pa ground kongoti anthu maviyeni ayi maviyeni zachani basi tikamankhula zona ndi chonje pa zoom paina kwa ayi sipo ayi ife tikunazoona kuti anthuwa akukhala attracted ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera, mtsogoleri osasankha, mtsogoleri amene amakhulupirira kupereka ma solutions, mtsogoleri amene amakhulupirira kuti Malawi ndi imodzi komanso ma positions osiyanasiyana tidzagawa dziko lonseli amayi abambo amene ndikuthekera tapatse maudindo osiyanasiyana. Ndikuyamika ndifa chobwera program ya lero ya Zoom Bambo Kateta inetu sabatayo ya mawaso tionani timalize motero mu program yathu ya lero amene nditu ndi Bambo Timothy Kateta mzumuli wathu amene amakhala kuzumula nkhani zosiyanasiyana zimene madzana nazo program ineyi ya The Zoom pano pakanema wa MBC kuthokozani komanso kunyadirani popanga chisankho choonera programu imeneyi. Ine dzina langa ndi SCB Abena Chidzanja Nkoma Bekete. Ufunani nthawi yopambana mwakoma nonse tiwanenso sabata ya mawa and goodbye. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndi zabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV. Pangana upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikuonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangana upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzizaonera ma channel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Perfect! Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangana upgrade lero GoTV yanu ndi my GoTV app.